E whakatairanga ake ana te rōpū Mana i ngā kaupapa e hāngai pū ana ki te pani me te rawakore. Ā, hei tā te māngai o Mana i Te Ikaroa Rāwhiti a Tāwhai McClutchie, koirā ngā kaupapa ka kaha kōkirihia tonutia e rātou. Te reo irirangi o Ngāti Kahungunu. Ko ngā kamupūtu o tēnei kaitono e tohu ana i te pōhara ā-pūtea nei o te tangata. Ko te uaua e te tuahine, kāre he moni o mana, engari ehara nā te moni ka eke panuku i a mātou i te mana motuhake. Engari kua tahuri te tangata pukumahi nei ki te kimi pūtea. He nui ō mātou mahi i runga te Tiriti o Ruatōrea, te keri e ō mātou hāngi ki te hokohoko haere, whakatū ō mātou tēpu me ā mātou taonga. Ko McClutchie kei te whai i a Raihānia me Horomia, engari kei te whakapau kaha tonu a ia. Māku e kī ki ngā mea ko eke panuku ki roto i te whare mia, he aha ō rātou mahi, he aha ō rātou tautoko mō te Tiriti o Waitangi. Koi noho waimeha tēnei taonga. She's the last of them too, eh we? E riri ana a McClutchie ki tōna whanaunga a Horomia, te kaipupuri i te tūru. He aha kore kāre e tū ki te taha i tēnei wā, me te mea ka eke tonu i roto i te whare miere. Kua tō te rā ki runga i a Parekura hei tāna. Ko Ngenge pē taku whanaunga i tēnei wā. Koina te kōrero a tātou tipuna, ā, tukuna atu te kaharau ahau kia haere ki te hī i te ika. Ahakoa kai muri a McClutchie mā ōna kare ā-roto e whakaaweawe i a ia. Ngahuia Wade, Te Karere.